Çünkü Polonya, Donald Tusk'ın göreve gelmesiyle birlikte biraz farklı bir şekil almış gibi görünüyor. O da Avrupa siyasetinde etkin olmaya çalışıyor gibi. Zaten Polonya Başbakanı, şimdi görüntüleri verebiliriz, Türkiye'ye gelmeden önce geçen hafta geleceğini açıkladığında da ben Türkiye'ye gidiyorum, gittiğimde de Avrupa'nın savunması ile ilgili meseleleri görüşeceğim demişti. Hatta o günden beri de öncesinde de daha çok konuşuluyordu ama Türkiye'ye muhtaç savunması için Avrupa diye de cümleler daha fazla kurulmaya başlanmıştı. Bunun adını koyalım. Bugün Tusk geldi, diyecekleri önemli. Daha önce Avrupa kurumları içinde de başkanlık görevi yapmış bir isim olduğu için bu tip zirvelere de alışkın isimlerden. Şimdi Cumhurbaşkanlığına gelişini izliyoruz. Biraz önce söylemiştim, bacağında bir problem var. Ne olduğunu ben bilmiyordum. Yeni zannettim ama yeni de değilmiş. Tabii biz açıklama yapılırken hep üst bedeni görüyoruz. Ayakları görmediğimiz için bilmiyoruz. Yaklaşık 2 hafta önce bir kaza geçirmiş, torunlarıyla birlikte kayak yaparken bacağını kırmış. Cumhurbaşkanı Erdoğan da zaten konuğunu karşıladığında, biraz önce demiştim sanırım, birçok kişi de aynı şeyi söylemiş. Biraz bacağındaki o sargıyla birlikte Robocop havası var Donald Tusk'da, Polonya Başbakanı'nda. Müstehsi bir şekilde de Cumhurbaşkanı, zaten ikisi birden daha doğrusu, gülümsüyorlar. O da nasıl o kazayı yaptığını anlatıyor. Yüksek ihtimalle bir yükselti vardı, ondan uçtum ya da çarptım diyor. Çünkü birazdan yürürken görünecek, o daha da net. Cumhurbaşkanına ne yaşadığını da tarif ediyor. Ardından da Cumhurbaşkanı koluna girerek Donald Tusk'ı da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin merdivenlerinden yukarıya taşıyor. Hatta şimdiden yavaş yavaş manşetler de sanırım atılmaya başlamış. Yakın zamanda Zelenski buraya geldiğinde onu koruma şemsiyesi altına almıştı Cumhurbaşkanı. Şimdi de kolundan tutarak Polonya Başbakanı'nı merdivenlerden çıkardı diye benzetmelerle haberler yapılmaya başlandı. Tabii birazdan olması beklenen açıklamalar da önemli olacak. Cumhurbaşkanı'nın ve Tusk'ın Avrupa ve Türkiye ilişkilerinde, Avrupa'nın güvenliği mevzuunda neler söyleyecekleri, neler konuşmuş olduklarını öğrenmek önemli olacak.